Sunat sebelum membasuh muha itu ada pertama menuturkan dengan niat sunat wudu, artinya sengaja aku mengerjakan sunat-sunat wudu. Nah itu sunat tak. Yang kedua berbismillah lawan ba'udzubillah. Yang ketiga bersiwak. Yang keempat membasuh dua telapak tangan. Yang kelima baku kumur lawan istinsyak, masukkan banyu ke hidung. Nita. Yang keenam behimat pada baku kumur nita bagi orang yang kada puasa. Namun kayak orang yang puasa cukup baku kumur seadanya asal menggawi sunnah. Nah, itu istinsyak itu seadanya aja juga asal dimasukkan ke hidung bagi nang puasa, bagi nang ada puasa masukkan sampai nang kebulang sangan itu ya kalau itu kemudian berasa tuh. Nah itu sunat bagi nang kada puasa. Nang kedua as-sunanul lati fi asna'il wajhi, sunat-sunat yang ada pada pertengahan membasuh muha. Nang kedua ini ya sunat-sunat nang ketika muha itu dibasuh sudah. Yang pertama at-talaffudzu bin niyyati, menuturkan dengan niat. Fayaqulu, maka berkata seseorang, nawaitul wudhu'a lis-salati, sengaja aku berniat akan berwudu untuk sembahyang. Nawaitul wudhu'a, aku berniat akan berwudu lis-salati, untuk sembahyang. Itu waktu nang membasuh muha toh nawaitul wudhu'a lis-salat tun mengucapkan dimuntung tu sunat, tapi nang wajib tu nang di hati sengaja aku berwudu untuk sembahyang. Itu nah handapnya nih tak, atau sengaja aku berwudu untuk mengangkatkan hadas kecil karena Allah. Itu nang wajibnya nang di hati, adapun nang dituturkan itu sunat. Nawaitul wudhu'a lis-salati, aku berniat akan berwudu untuk sembahyang. Wa yaqulu, dan berkata seseorang indahu, ketika membasuh muha, baik membaca doa nang ini daripada bepandir, daripada nang apa bepandir kada karuan, apalagi menguyak orang, baik bacaan nang ini. Nah bacaannya Allahumma ya Allah bayyid wajhi, putihkan wajahku, binurika, dengan cahaya engkau. Putihkan wajahku dengan cahaya engkau. Yauma tabyad, yauma tubayyidu, pada hari tubayyidu yang engkau putihkan, wujuha auliyaika, akan wajah kekasih-kekasihmu. Wala tusawwid wajhi, dan jangan engkau hitamkan wajhi, wajahku, bizulumatika, dengan kegelapan engkau. Yauma tusawwidu, pada hari yang engkau hitamkan, wujuha a'daika, akan wajah musuh-musuh engkau. Bila hafal dua nang ini baca Allahumma bayyid wajhi yauma tubayyidu, Allahumma bayyid wajhi binurik yauma tubayyidu wujuha awliyaik, wala tusawwid wajhi bizulumatik yauma tusawwidu wujuha a'daik. Atau anak nang tahandap Allahumma bayyid wajhi yauma tabyadzul wujuh wa taswaddul wujuh. Ya Allah, bayyid wajhi, putihkan wajahku, yauma tabyadzul wujuh, pada hari yang putih
wajah orang-orang beriman. Wa taswaddu wujuh, dan pada hari yang hitam wajah-wajah nang lain, yaitu wajah orang-orang kafir, orang-orang pendosa. Jadi waktu ada wajah nang diputihakan, ada wajah nang dihitamakan, kita minta lawan Tuhan, saya kira muha kita diputihakan. Itu tanda selamat cegeran, tanda selamat. Maksud putih itu bercahaya. Maksud bercahaya itu orang memandang tuh nyaman, biar hirang orangnya, tapi diitihi nyaman. Orang memandang tuh tanang melihat, lihat wajah orang-orang pak amal pak ibadat, maitihi itu nyaman. Kita berparak tuh tanang, kita dekat lawan sidin haja model tanang hati, damai hati. Nah itu kadang bercahaya tuh kayak lampu neon tuh kada. Kamu lihat kakawanan ikam nang pak amal, pak ibadat, nang lawan pesantren itu taat peraturan. Hati ikam dekat orang doa aja senyaman. Kakawanan yang seperti itu tuh nyaman ikam. Coba ada aja orang-orangnya lihat aja. Tapi bila kakawanan tuh rancak melanggar peraturan, biar bungas biar putih orangnya, tapi rancak melanggar peraturan, hati kecil tuh menolak. Ada nang wajah putih, ada nang wajahnya hirang, bukan berarti artinya nang bungas itu putih, nang kada bungas itu hirang, kada. Maksudnya nang putih itu tuh putih dengan cahaya taat, dan itu mulai di dunia pun nampak nih tuh. Kamu lihati, berarti jauh lihati kakawanan nang taat lawan peraturan, nang rajin belajar, nang patuh lawan perguruan, biar kada bungas orangnya, tapi ikam bakawan tuh ketuju senang beparak aja sedamai hati. Tapi bila nang kakawanan tuh artinya biar bungas orangnya, ketuju melanggar peraturan, hati itu menolak. Bila ketuju tuh marga sama, nah ketuju melanggar peraturan juga. Yang kedua sunnah membasuh muha itu ayyabda'a bil wajhi, bahwa memulai seseorang bil wajhi dengan membasuh wajah itu min a'lahu, dari bagian atasnya. Nah ada mau tuh tipi tak ada kamu melihat aku muhana, ada kamu nyunduhakan tipi kada mau tuh. Tapi kada mau aja tak dia aku cuma hadang menagur juga ya. Ya Allah. Cara baca kitab bang. Leading kada mau laporan ke kita tuh kita nabut. Apalagi hari Minggu tuh. Jemaah aja kada habisan banyu aja bodoh aja. Laporan ke kita dahulu. Ada nang bisa-bisa nang. Kita ini manusia aja juga, otak nih bila kebanyakan itu wali kada, apalagi nabi kada pipa. Manusia biasa nang ini ada juga, mudah jangan stres narema urusi kebanyakan. Ya nanjak nang kita belucu-lucu, ranjak pandiran, ini mau ngurangin ini nah. Rambut pina belungor sudah nah. Jadi membasuh wajah dari atas. Nah, jadi mulai atas, jangan mulai sini. Jangan. Jadi membasuh muha tuh mulai sini. Nah, mulai atas. Itu yang kedua. Jadi sunat tuh membasuh muha tuh mulai atas. Jangan mulai
mulai dagu. Yang ketiga ayyakhudha bil ma'i, ayyakhudhal ma'a, bahwa dia mengambil banyu biyadaihi dengan dua tangan, jami'a sekaligus. Jadi membasuh muha itu jangan mendahulukan yang kanan aja, lain anu itu. Jadi membasuh muha itu mengambil banyu itu sekaligus kiri kanan. Yang keempat ta'ahudul maqi, memperhatikan mak itu artinya sisi mata yang mengiringi hidung. Mak itu bahasa Arabnya. Wahwa itu mak taraful ain, sisi mata, alladzi yalil anfa, yang mengiringi hidung. Nah, jadi perlu diperhatikan itu. Perlu diperhatikan, apalagi bangun guring kalau tahi mata betapal ada sah jadinya. Berwudu ada sah jadinya munang nah aja tahu gusuk aja nah gosok. Sekali sudah kering, nah tahi mata betapal di sini. Ada sah wudunya itu biasa sembahyangnya. Maksudnya bila berwudu tuh nah kayak lonang apa memperhatikan dah wa yata'ahaduhu, dan dia memperhatikan itu sisi matanya tadi bisa babah dengan jari tunjuk. Jadi amun gusuk wara wudu tuh nah ada tahi mata, berarti ada nang menghalangi banyu ka bagian wajah. Sementara ini kan bagian wajah nang mesti kena banyu. Jadi itu hati-hati kan bangun guring itu buntungnya. Jangan asal gusuk wara. Bila ternyata ada tahi mata kering di sini, oh seorang ada merhatikan anu, berarti wudu kita tahalang tahi mata, iyalah. Bila tahalang tahi mata berarti kada lilip. Ngarannya ini ada sebagian daripada bagian wajah nang mesti kana banyu tahalang tahi mata, maka wudunya kadesah. Bila wudunya kadesah, sembahyangnya kadesah. Kalau sudah sembahyang, amun belum sembahyang kau aja biasa. Kemudian lagi yang keempat, yang kelima, memperhatikan itu sunat, memperhatikan, tapi menghilangkan tahi matanya tuh saya kira jangan jadi penghalang banyu sekira liput di seluruh wajah, itu wajib. Nang kayak membasuh tangan nih itu sunat melebihi, tapi meliputakan ininya wajib. Kenapa mati anu kalau narik, kenapa kita jangan pas-pasan ya? Kalau ada nang ada besoh bila pas-pasan mati disunatkan dilebihi. Nah, membuangi tahi mata tuh sunat aja. Kenapa? Maka ini sunat hukumnya nangka ini nangka ini sunat. Kalau ada tahi matanya, amun kada ada tahi matanya kayak sembahyang juhur kan kita kada guring kada tahi matanya, kada sunat. Anu Pak, artinya kada apa-apa kalau tapi tetap disunatkan ini kalau ada nang menghalangi. Jadi waktu membasuh muha tuh nah ini main ini ujian nah ya kalau main jangan nang biar nang 10 kali ampun ini kada main mana kada mau beres ya kada mau hilang jerawat ya kalau jadi harus ini main ini satu dulu. Yang keempat, yang kelima ta'ahudul lihad, memperhatikan lihad sisi mata juga. Lihad itu bahasa Indonesianya, tapi kalau bahasa Arabnya sisi mata nang mana? Wahwa itu lihad at-taraful akhiru lil ain
sisi mata, at-taraful akharu, ya, sisi mata yang lain lah, lil ain bagi sisi mata yang lain, at-taraful akhar sisi mata yang lain, lil ain bagi mata ini, sisi al-akharu, at-taraf tuh sisi artinya, at-taraf sisi, al-akharu yang lain, lil ain bagi mata. Nah mana? Ini nih sisi mata. Kalau mak ini bahasa Arabnya makun, sisi mata nang mairingi hidung. Kalau lihad ini sisi mata yang sebutingnya, sisi mata yang sebutingnya. Nah ini lihad. Jadi bahasa Arab ini dasar luas benar. Ini mak, ini lihad. Luar biasa. Amun bahasa Indonesia artinya sama aja, sisi mata. Ya kalau wa yata'ahdu dia perhatikan itu sisi mata yang lain tadi. Kadzalik seperti itu bisababah dengan jari tunjuk juga. Jari tunjuk juga. Jadi nah. Kan ini nah. Ambil banyo sekaligus tadi, jangan kanan dahulukan hanya kiri kada. Jadi bila mencibuk baju untuk muhani kedua-duanya. Ini main ini nah. Jadi ini dahulu hanya nah. Ya kala. Tapi ada lagi yang sebuting tambahan di sini nah. Bagi nang kawat yang keenam mashul udhunain, menyapu dua telinga. Tapi kita kada mengamalkan ini banyak. Cuma sebenarnya kalau kawa ini bagus nih. Waktu membasuh muha tuh langsung basuh telinga. Jadi basuh telinga tuh dua kali kena. Waktu membasuh muha sekali, waktu imbah kepala sekali. Kenapa membasuh telinga itu sunat? Khurujan karena keluar, min khilafi man dari perselisihan orang, yaqulu yang berpendapat innal udhunain bahwasanya dua telinga minal wajhi bagian daripada wajah. Jadi kalau kita hendak mengamalkan pendapat orang ini semua tuh kayak ini. Nah, sit. Nah. Lanjut. Nah. Ya Allah. Jadi langsung begitu kasih situ sebelum mampir itu nih. Gosok telinga. Lajur. Ini dulu. Nah, ini muha. Ada. Nah. Bagi nang kawa lah. Nah. Langsung putarakan ke telinga sini. Amun kawa, tapi kita jarang nih tak. Kita jarang menggawin itu karena khilaf bang, khilaf. Tapi amun kawa bagus tak, bagus amun kawa. Tapi bagi nang kada biasa, karena memang mazhab Syafi'i, maka kebanyakan kita kada memakai ini, karena telinga tuh kayaknya habis kepala. Tapi sebagian imam membasuh telinga itu dua kali, ketika artinya membasuh wajah dan ketika habis membasuh kepala, menyapu kepala tadi. Tapi kita biasa aja, kita biasa aja nah, ya Allah, nah ini ada deh, ini taat deh, mudah nyarna. Nah, lilip sudah tak. Tapi bagi nang hendak nang basuh telinga tadi, tetap putarakan ini sebelumnya ya, langsung ke situ. Tapi jarang kita menggawi itu. Kita nang biasa aja. Nah ya kala. Amun nang memulas ini jarang kita. Tapi sebenarnya itu sudah masuk juga nih sana. Nah, kan aja kalau telinga, iyalah. Cuma kita kada memulas naranya, kada ninernya, kada dimasukkan lagi.
Kita amun nang tabasu aja sebenarnya sudah. Kita. Nah tabasu talingala, tabasu nah. Alif pula. Yang ketujuh, isalatul ghurrah. Isalatul ghurrah, memperpanjang ghurrah. Ghurrah itu hendak paham arti memperpanjang basuhan wajah. Asati ghurrah itu cahaya putih. Nah, kenapa? Karena semakin kita beliwat daripada batas wajib wajah nih, maka cahaya itu akan sampai kemana basuhan kita sampai. Jadi ghurrah itu asal arti cahaya warna putih. Nah maksudnya wajah, memperpanjang basuhan wajah. Jadi jangan sampai hat wajib artinya. Nah memang kalau asal muha itu batasnya mulai sini ke sini, mulai sini ke sini. Nah kenapa diliwati? Nah saya kira pertama meyakinakan bahwa seluruh wajah kita basuh. Nang kedua saya kira cahaya hari kiamat itu akan melebar sampai ke mana basuhan kita sampai. Nah itu isalatul ghurrati, memperpanjang basuhan wajah. Jangan sampai batas saja. Memang ini batas muhana. Jangan sampai di sini aja muha nang itu toh kita liwatakan. Nah, kalau sampai lebih lah pada sekadar batas wajib. Wajibnya sini. Kita jangan di sini aja, jangan di sini aja. Maksudnya nah, iyalah sampai ke sini-sini. Jangan nang di sini wara pas-pasan membasuh muha. Kalau ada sasinti aja kada terbasuh wajah, ada setengah sinti kah, setengah mili kah, kada terbasuh nang batas wajib daripada wajah, kada sah sembahyang kita sudah. Mati liwatakan. Jadi beliwat daripada batas wajib itu hikmahnya pertama memastikan bahwa seluruh bagian nang wajib itu tabasuh. Nang kedua saya kira cahaya hari kiamat kaina lebih melebar, lebih banyak kita terima. Lebih banyak kita terima, nah artinya tentu lebih terang sehingga apa? Kita akan selamat pada hari kiamat, pada hari kiamat. Karena ada malaikat nang mencariin nang wajah-wajahnya bercahaya, nang anggota-anggota tubuhnya bercahaya. Oh ini umat Rasulullah. Nah, karena ujar Nabi, ya tu'rafu ummati yaumal qiyamah ghurran muhajjalin. Dikenal karena umatku hari kiamat itu bercahaya wajah, bercahaya kaki dan tangan. Karena min atharil wudu, daripada bekas-bekas wudu itu. Jadi karena ini umat Rasulullah diangkat oleh malaikat, diandak di bawah naungan arasnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah jadi itu hikmahnya tuh. Yang ke-8 ad-dalku, menggusuk. Wahwa ini sunat saja nenek. Matinya bila kita asal kadada penghalang aja di muhane, kadada cat, kadada tahi mata, kita nyalamakan kepala kakulam ketika membasuh muha, kada digusuk-gusuk sahaja. Tapi sunnahnya ad-dalku, menggusuk. Wahwa itu dalku imrarul yadi, melalukan tangan alal idwi, atas anggota. Nah tangan dilalukan. Nah ya Allah, lewat benar sudah. Seandainya kita nyalamakan aja muha nih ke banyu saja, asal kadada nang menghalangi tadi tahi mata, kadada betapal di mata, sahaja culup kakulam, culup ke sungai muha nang ini sah sudah. Tapi sunnahnya
digusok tuh dilaluakan tangan nah kamu ha. Kemudian lagi yang ke-9 at-takhlilu, menyelat-nyelati lilihyatil katsati, bagi janggut tabal. Bagi janggut tabal itu diselat-selati janggut kayak orang Arab itu nah. Nah itu kada kawapang sampai lilip sampai ke kulimbit-kulimbit nang labet benar nang itu. Nah itu cuma diselat-selati aja. Diselat-selati aja nah, diselat-selati aja. Diselat-selati. Wal aridain, dan jabis. Aridain, dua jabis. Al-kathifain, yang labat keduanya. Jabis. Mun kayak kita kada bejanggut, kada bejabis, tenyaman nenek. Kada takhlil tuh ada. Wa yakunu, dan adalah itu takhlil bi asabi'il yadil yumna, dengan jariji kanan nang jariji tangan yang kanan, min aspala, dari bawah. Jadi menyenyelat ada caranya juga bagi orang yang bejanggut dah. Kada nang kayak kada nah. Jariji nah mulai sini. Nah, ini caranya. Nah, caranya rasul pilih bejanggut tok, janggut nang tabel tok. Jadi wa yakunu, dan adalah takhlil bi asabi'il yadil yumna, dengan jariji kanan-kanan, min aspala, dari bagian bawah. Nah. Mulai sini nah. Tapi janggutnya tabal. Nah, itu. Makanya janggut kayak Habib Muhammad digambar-gambar pun Habib ya Allah. Itu. Kamu janggut nang jarang-jarang nang ini nih. Aduh, ada sunat cukup sekali aja kita sudah tabasuhnya. Wa bi ghurfatin mustaqillatin, dan dengan cibukan yang terasing. Cibukan nang terasing, nang berasing. Jadi mencibuk biasa. Nah, dicobain itu gosok. Jadi basahi tangan biasa. Nah, anyar. Iber ke sungai itu culup tangan biasa ke sungai, anyar selah-selati janggut nito. Wa bi ghurfatin mustaqillatin. Kemudian yang ke-10 at-tatslitsu, maniga kali, mengulang-ulangi sampai 3 kali, fima madha, pada sesuatu yang telah lalu. Jadi mulai nang membasuh wajah tuh 3 kali membasuh wajah. Kemudian lagi nang ini 3 kali juga. Memperhatikan sisi mata ini 3 kali. Kemudian lagi membasuh talinga tuh 3 kali. Bagian yang kita hendak 4 pendapat itu toh. Jadi 3 kali tuh. Nah, ya lah. Mana 4 membasuh tali, tapi ulun pribadi kada juga. Ini kita tahu hukumnya aja. Artinya ada pendapat yang mengatakan sunat membasuh talinga sekaligus ketika membasuh wajah. Nah. Jadi yang penting ini dulu ini nah. Ini nah. Nah, ya kalau ini penting dulu tok. Nah, anyar. Ya kalau nah. Melewati ini. Bagi nang hendak 4 basuh talinga nang ini nih. Tapi amun kada bapak itu khilaf ulama tadi. Yang biasa aja. Nah, minta. Nah, ini lewat sudah batas wajah nih, lewat sudah nah. Ala. Lewat sudah. Ini wajib sini aja. Lawan sini, lawan sini. Nah, amun nang ini nyata sudah nah. Sampai tak basuh aja talinga nah. Nah, tak kalah. Kemudian ats-tsalitsu as-sunanul lati fi atsna'i waslil yadain. Allah. Jadi sunat nang ketiga, sunat nang ada pada pertengahan membasuh 2 tangan. Pada pertengahan membasuh 2 tangan.
syair duna menenangkan hati dan Rasulullah ya kala saya kira. Jadi ujar ulama apa? Ketika ada masalah apa, artinya hadirkan Rasulullah dengan syair namu ujar Rasulullah. Saya kira hati senang, karena hati gembira, hati bahagia. Syair. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi ya sayyidah sadati ya babal hima ya Sayyida
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Kita masih membicarakan tentang keutamaan daripada umat Rasulullah yang mana diantaranya adalah keringanan syariat sehingga syariat Nabi kita ini terasa mudah kalau dibanding dengan syariat umat Nabi terdahulu, sehingga kita bersyukur jadi umat Rasulullah, bersyukur jadi umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, di antara contoh betapa beratnya syariat umat Nabi terdahulu, contohnya, dan ini diangkat oleh Tuhan nang beratnya sehingga umat syariat Nabi ini ringan jadinya. Syukur kita jadi umat Nabi, syukur kita jadi umatnya Rasulullah. Di sini disebutkan ada 13 contoh. Nah, yang keenam, al-mu'akhadzatu bihaditsin nafsi, ditindak atau dihukum umat Nabi terdahulu itu bihaditsin nafsi, dengan bicara hati. Hati aja bepandir, hanyar hati bepandir sudah dihukum, artinya diberi dosa. Beratnya lah umat Nabi terdahulu kayak itu. Tagaritik di hati hendak maksiat, tagaritik di hati hendak maksiat, sudah sacuret dosa. Bila kada tubat cagaran dihukum masuk neraka. Bila kada tubat. Amun umat Rasulullah tagaritik di hati kada apa-apa dahulu, biar kada tubat kada dihitung dosa. Kalau umat Nabi terdahulu tagaritik aja di hati hendak berzina misalnya, sudah diberi dosa, mesti tobat, mesti minta ampun kepada Tuhan. Al-mu'akhadzah, ditindak bihaditsin nafsi, dengan bicara hati. Apa hati begeritik, bepandir hendak ini hanyar di hati. Mimma, dari sesuatu, lam ta'malhul jawarihu, yang tidak memperbuat akan sesuatu itu al jawarih, oleh anggota-anggota. Padahal kada menggawi. Contoh, ada tagaritik hendak mencuntan misalnya, tangan kada ada mengambil, cuma di hati aja ada tagaritik hendak mencuntan, sudah berdosa sudah umat Nabi terdahulu tuh. Bila kada tobat disiksa kena di neraka. Tagaritik di hati hendak mencuntan, pada tangan kada mencuntan. Amun kita, amun sekadar tagaritik aja misalnya naik ke kamar, ada duit kawan di atas lemari, tagaritik timbul nih, cak aku ambil, aku lanjakan duit 10.000 nang ini nih, kanyang, apalagi nukar pintol 10.000 kanyang nih misalnya nih. Tagaritik di hati kada berdosa dulu, kada berdosa nya kada menggawe. Amun umat Nabi terdahulu berdosa sudah, ya kan? Seandainya tagaritik di hati nih, ini kisah umat Rasulullah nih, melihat duit kawan ada di atas lemari, tagaritik di hati hendak mengambil, nyaman aku belanja nukar pintol, merandemi macam-macam, kada berdosa kalau tuh tagaritik aja. Begitu digawinya, ini hanyar digawinya nih, nah hanyar dapat dosa, dapat dosa karena tangan maihakan, ambilnya
cup dalam kantong buat itulah kayak melanjakan duit tadi, mentraktir kawan. Berdosa atau berdosa. Nah seandainya inya tageritik di hati, hendak mengambil duit nita, lalu ujarnya nih mantap sudah mengambil, mantap sudah, durungan nafsu ditambah bisikan syaitan. Begitu hendak mengambil sadar, aku nih mengambil duit kawan, berdosa aku. Allah Ta'ala kada ketuju, Allah Ta'ala kada senang bila aku mengambil duit kawan nih, kena aku dihukum di neraka, ditetak tanganku. Lalu karena takutan lawan Allah, bukan karena takutan lawan si kamtip, takutan lawan Allah Ta'ala, kada jadinya mengambil berpahala. Ketika tagirtikati hendak maksiat, lalu kada digawinya maksiat tadi karena takutan lawan Allah Ta'ala, jadi pahala itu, jadi pahala. Saberapa ganal pahalanya itu? Saganal dosa nang ditinggalakannya itu. Misalnya inya hendak berzina, kada berdosa dulu tagirtikati hendak berzina. Lalu misalnya begitunya hendak melakukan zina, takutan lawan Allah Ta'ala, kada jadi digawinya. Takutan yang Allah Ta'ala, takutan inya menyakiti hati Rasulullah, menyakiti hati Rasulullah, kada jadi digawinya, jadi pahala. Saganal dosa nang ditinggalakannya, pahalanya itu nah sebesar dosa nang ditinggalakannya. Bahkan ada dikisahkan bahari itu orang terkenal seantero negeri bahwa di kampung itu ada fulan pandai besi nang maulah parang, maulah lading tuh nah kada belelepikan. Jadi api nang panas kayak apa aja nah nyema nang wasi nang habang itu nah membara tuh nah kada belelepikannya, tangkapnya aja nah tangkapnya. Jadi api itu dingin baginya, sebagaimana mukjizat Nabi Ibrahim. Ini umat Rasulullah aja orangnya. Kada nang betital kiai haji, kada betital artuan guru besar, gawiannya pandai besi aja, tapi besi karamat. Api itu dingin nang kaya dinginnya api di tangan Nabi Ibrahim. Jadi orang-orang ini bingungin apa amalannya apa. Jadi ada nang datang ke situ membuktikan, nah dasar api itu panas kayak apa aja, nah wasi itu panas kayak apa aja, nang hatan malilih nang anu tuh tangkapnya, dibentuknya macam-macam. Kada belelepikan, kada pakai wasi alat bantu tuh kada dayanya, dasar tangkapnya orang kayak apa. Jadi ujar orang napa amalan pian. Jadi ujar sidin berkat doa seorang perempuan. Dahulu aku jasidin waktu anom ada mahandaki seorang bini-bini. Nah lalakian wajar kalau hendak lawan binian, ya kalau. Jadi aku hendak lawan seorang perempuan, hendak lawan seorang bini-bini. Lalu binian itu orangnya ada hendak lawan dia kok, ada hendak. Ningannya cinta bertepuk sebelah tangan ngarannya. Artinya bila menghendaki manusia, kita mesti siap ditolak orang. Nang kada mau menolak kita tuh Allah dan Rasul aja. Lawan paguruan kada mau juga tertolak mudah. Karena cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah, cinta lawan para ulama, apalagi lawan paguruan tuh cintanya karena Allah. Allah nang menyampaikan pasti membalas, pasti terbalas. Apalagi Rasulullah ikam cintai aja Rasulullah atau
pasti Sidin membalas cinta kita. Bahkan kita nih cinta Rasulullah sebesar apa artinya kita cinta sekilan, Rasulullah tuh cinta lawan kita nih sahasta. Ayo kita cinta Rasulullah pada besar panjangnya sahasta, Rasulullah cinta kita sedepak. Pasti Rasulullah itu membalas cinta kita. Malahan kalau ulama sufi mengatakan kita kada kawa cinta Rasulullah kecuali Rasulullah yang terlebih dahulu cinta lawan kita. Kita kada kawa rindu lawan Rasulullah kecuali Rasulullah dahulu nang rindu lawan kita. Nah, dibalik oleh ulama sufi itu. Jadi kalau cinta lawan makhluk bisa aja tertolak cinta kita. Nah ini contohnya si lalakian hendak lawan bini-bini, ada hakun biniannya. Suatu hari di kampung itu ditimpa musim kemarau nang berkepanjangan, lalu terjadi wabah kelaparan. Akhirnya apa? Suatu malam si tukang wasi ini kan gawian mau ngawasi kan orang perlu parang, perlu senjata macam-macam. Berduit orangnya nih. Rumahku bisa ada nama ngatok, tok. Sekali dibukai, sekalinya nang mengatok tuh adalah si bini-bini nang ku cintai tadi. Lalu ujar si bini-bini itu, kami sekeluarga sudah beberapa hari kada makan. Kawakah ikam artinya membentui kami. Nah sudah beberapa hari kada makan kelaparan. Nah, habis sudah nang dimakan nih habis. Jadi ini kada nang dimakan nih. Nah, ini musim kemarau. Sehingga wabah kelaparan. Habis sudah nang dimakan, barang di rumah habis dijuali sudah. Kawakah kamu membentui kami, ujar si bini-bini ini tuh mau tangikah atau apa? Jadi ujar si laki-laki itu, aku kada hendak membentui ikam kecuali ikam menyerahkan diri ikam lawan dia kok. Ayo, bayangkan, ada hancur liur lah ya Pak. Jadi ujar si lakinya, aku hendak memberi ikam kecuali ikam serahkan diri ikam lawan dia kok. Binian orang kuat iman ya, kuat iman. Dijadinya, wah hebat biniannya, hebat. Lakiannya juga keras juga, ada hendak dipang bila kadang itu diserahkan. Nah. Esok hari ada pula nama ngatok dibukai. Cewek ini tuh pulang sekalinya, bebinian itu pulang, kawakai kamu membentui, nah kami sudah kada ada apa lagi nang dimakan, sudah tolongi. Ujar lakiannya, tawaran tetap berlaku kayak semalam. Bila ikam hakun menyerahkan nang itu lawan dia, aku bantu seapa ikam hendak. Wah, nita. Biniannya orang hebat, ada jadinya boleh. Kemudian malam berikutnya ada pula nama ngatok dibukai, bebinan itu pulang. Ini dah sabujur kada dilihatan lagi nih. Ujar lakiannya, iku bantu tapi serahkan dirimu kepadaku. Nah, jabiniannya sudah berapa hari kami kelaparan sudah sekeluargaan, kuitan, tang sana. Allah Ta'ala memaafi aja. Ini darurat sudah nih, darurat. Maka dengan terpaksa bebinian tuh lalu akhirnya masuk ke rumah si tukang pandai besi tadi, lalu duduk di ranjang si lelakian tadi. Nah ini semangat 45 sudah lakiannya nang ini nek. Semangat sudah melihat lakiannya sudah hendak nang kayak singa menerkam sudah nenek. Biniannya dinah menggetar-getar menangis. Jadi ujar lakiannya, napa ikam menangis, napa ikam menggetar? Kayak harimau kak kok.
Ujar biniannya, ulun takutan non Allah. Padahalnya terpaksa toh, seandainya terjadi perzinahan pun dimaafi Tuhan karena bujur-bujur sudah berapa hari kada makan nenek. Ulun takutan Allah Ta'ala jenya, menangisnya. Nah di situ Allah Ta'ala memberikan hidayah. Ujar lakiannya, ikam nenek, ikam nenek dalam keadaan fakir, dalam keadaan susah, takutan lawan Allah. Ikam dalam keadaan susah, kadawani maksiat lawan Allah. Padahal ikamnya sangat terpaksa. Sementara aku diberi Tuhan berlebihan harta nambah kecukupan, malan hendak menentang lawan Allah, hendak bermaksiat dengan Allah. Supannya aku jasi lalakian tadi. Sekarang tutupilah tubuh ikam. Nang asal anak bubuka sudah ada, jadi disuruhnya bertutup pakai kerudung, pakai baju macam-macam. Nah dijulungi duit. Ini bukan mahutangi, ini memberi izinnya. Maka banyak duitnya. Lalu si bini-bini itu dalam keadaan bahagia gembira, sidin berdoa. Bini-bini itu berdoa, ya Allah, sebagaimana hamba Engkau ini telah menghilangkan api kelaparan, api kesusahan dari kami sekeluarga, maka haramkanlah dia dibakar oleh apimu. Nah jadi dibakar apimu, api itu umum toh, baik api nang di akhirat neraka atau api di dunia. Nah lalu ujar si pandai besi itu, semenjak itu api itu kada panas lagi sagan aku. Semenjak didoakan oleh si bini-bini itu api itu kada panas lagi. Kujapai api itu dingin nang kaya es. Nggak apa Nabi Ibrahim, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Jadi api itu dingin. Nang kaya nyepa es batu dingin tuh Pak. Kuasa Allah Ta'ala tuh. Berkat orang nang menghindari maksiat diberi Tuhan karamat, Jadi kita kalau ada terpikir hendak maksiat, kita kawa menghindari karena takutan lawan Tuhan, diberi Tuhan pahala, bahkan bisa diberi Tuhan karamat, kemuliaan. Wadzalika, yang demikian itu, annallaha ta'ala, bahwasanya Allah ma ba'atha, tidaklah mengutus, min nabiyyin, daripada seorang nabi, wala arsala min rasulin, dan tidaklah Allah mengutus daripada seorang rasul, anzala, yang dia turunkan, alaihi, atas rasul, alkitab, akan kitab, illa, melainkan, akhbarahu, menghabarkan Allah akan rasul itu, annahu, bahwasanya Allah, sayuhasibu, selagi akan menghisab, ibadahu, akan hamba-hambanya, ala ma fa'aluhu, atas sesuatu yang mereka perbuat akan sesuatu itu, wa ma akhfauhu, dan sesuatu yang mereka sembunyikan akan sesuatu itu, fi sudurihim, pada hati mereka. Sudur itu dada, maksudnya hati. Itu sudah di kitab-kitab manhaj asal, Taurat, Injil, Zabur, Quran. Pokoknya Allah akan menghisab, menindak apa nang diperbuat oleh hamba, baik nang perbuatan itu di anggota zahir seperti mata, tangan, betis, atau anggota nang batin seperti hati. Fakanatil ummatu, maka adalah umat, ta'ti ala anbiya'iha, datang atas nabi-nabinya, wa rusuliha, dan rasul-rasulnya, wa yaqulun, dan mereka berkata. Nah bedanya ini semua asal kayak itu dahulu, baik di Taurat, Zabur, Injil, Quran, itu ada ayat yang menegaskan bahwa Allah itu akan menghisap apapun nang diperbuat oleh hamba-hamba, baik nang diperbuat oleh anggota zahir ataupun anggota batin.
batin itu ya hati. Maka umat Nabi terdahulu datang ke nabi-nabinya. Umat Nabi Musa datang kepada Nabi Musa, umat Nabi Isa datang kepada Nabi Isa, umat Nabi Ibrahim datang kepada Nabi Ibrahim. Kan sohop ada Nabi Ibrahim toh. Nah jadi umat-umat Nabi terdahulu tuh datangan model memprotes lawan apa nang difirmankan Tuhan. Ujar umat Nabi terdahulu protes lawan Nabi Tuhannya. Nu'akhadhu ditindak kami bima tahaddatsa bihi anfusuna, dengan sesuatu yang berbicara dengannya anfusuna, hati kami. Walam ta'malhu jawarihuna, dan tidak memperbuat akan itu sesuatu oleh anggota-anggota zahir kami. Kami datang bubuhan umat Nabi Ibrahim, datang umat Nabi Musa, datang umat Nabi Isa, datang umat Nabi Daud, datang umat Nabi Zakaria kepada nabi-nabi mereka. Lalu ujar bubuhan umat, kami dihukum leh napa nang tegeritik di hati, padahal kami kada manggawi wani mangaritik, kada pasrah, kada tunduk lawan firman Tuhan. Akhirnya apa? Payak purun, mereka kafir. Wayaqulun, dan mereka berkata, sami'na, kami mendengari aja. Wa asaina, dan kami maksiat, kada mematuhi. Nah, kita dengari aja. Napa nang disembayakan oleh Nabi daripada firman Tuhan, kita dengari aja, tapi jangan diasi, selesai. Itu umat Nabi terdahulu kayak itu waninya lawan Nabi, nangka itu waninya lawan Tuhan. Pada Tuhan mau uji aja. Walamma qala al-mu'minun min hadhil ummah, manakala mengata orang-orang beriman daripada ini umat. Kalau umat Nabi kita ketika turun ayat tentang bahwa Allah Ta'ala itu akan menindak apa-apa yang diperbuat, baik anggota zahir maupun anggota batin, umat Nabi kita mengata sami'na wa ata'na, kami dengari, wa ata'na, dan kami taati. Sami'na, kami dengari, wa ata'na, dan kami taati. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah. Ada ayat itu, in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah. Jika kalian nampakkan apa-apa nang di hati tegeritik di hati nih, kita gawi nampak kalau artinya toh di hati hendak berzina, kita gawi berarti nampak toh. Au tukhfuh, atau kita sembunyikan, kada kita gawi nang ada di hati tetap di hati, hendak melakukan maksiat tetap di hati, kada digawi oleh anggota zahir. Napa aja Tuhan? Yuhasibukum bihillah, Allah akan menghisap. Ini Al-Quran, yuhasibukum bihillah, Allah akan menghisap. Apa nang nampak dari perbuatan zahir, Allah akan menghisap. Apa nang tersembunyi daripada geritik di hati, Allah akan menghisap. Ini di Quran. Umat Rasulullah ini pintar karena didikan Rasulullah. Mereka berkata sami'na wa ata'na, kami dengari, wa ata'na, dan kami taati. Ada Bapak, ini kehendak Tuhan sudah, ini keputusan Tuhan sudah. Kami kada protes, kami kada artinya menentang. Wa aslamna, dan kami mematuhi. Wa amanna, kami beriman billahi, dengan Allah. Tetap kami beriman lawan Allah, kada hendak kafir kami, kada hendak kufur. Wa malaikatihi, dan malaikat Allah.
wa kutubihi kitab Allah, wa rusuli dan rasul-rasul Allah. Kami tetap beriman, artinya kami tetap beriman. Tam'anahumullah, tam'ana bacanya, tam'ana menenangkan, hum akan mereka, Allahu Ta'ala oleh Allah, bi annahu dengan bahwasanya Allah tajawaza memaafkan, anhum daripada umat Rasulullah, hadisan nafsi garitik hati. Jadi garitik hati itu kada ditindak oleh Tuhan lagi. Tagaritik ini hendak maksiat tapi kada digawe, kada ada dosa. Illa kecuali ma'amilatil jawarih, sesuatu yang memperbuat oleh anggota zahir. Nah, bila nang anggota zahir menggawe, laha ma kasabat min khairin wa 'alaiha maktasabat min syarrin. Laha bagi anggota zahir, maka sabat pahala sesuatu yang dia perbuat, min khairin daripada kebaikan, wa 'alaiha dan bagi anggota zahir maktasabat dosa sesuatu yang dia perbuat, min syarrin dari kejahatan. Nah, ini anugerah Allah bagi umat Rasulullah. Yang ketujuh, al-mu'akhadzatu 'alal khata'i wan nisyan. Umat Nabi terdahulu itu ditindak 'alal khata'i atas tersalah, wan nisyani dan lupa. Kada ingat dihukum, lupa dihukum. Mun umat Rasulullah kada, bila kada ingat kada ada hukumannya. Puasa kada ingat pada puasa, makan habis rangsang, minum habis segalon, beruku habis sebungkus. Nah sambil beruku sudah kenyang, makan habis sarangsang, minum habis segalon, beruku hendak sabi lagi, sebungkus habis, tinggal sabil sebungkus habis, duduk di palatar. Nah aja lewat kawan, kamu ada puasa kah? Astagfirullah, kada ingat pada bulan puasa. Nah, kada betal nih, ada betal. Nyamannya jadi umat Rasulullah nih, nyamannya. Namun umat Nabi terdahulu dihukum bila kada ingat tetap. Wadzalika yang demikian itu bita'jili uqubatihi, dengan menyegerakan siksaannya, min tahrimi syai'in daripada haramnya sesuatu, min maf'amin daripada makanan, au masyrabin atau minuman, uqubatan sebagai siksaan, ala hasabi dzalika dzambi atas sekira-kira itu dosa, min kibarin wa sigharin daripada besar dan kecilnya dosa. Makan gak ada ingat, minum gak ada ingat. Orang bahari itu umat Nabi terdahulu dah. Umat Nabi terdahulu kada ingat makan pada puasa, ada ingat makan batal puasanya. Ada ingat minum pada puasa, ada ingat pada minum pada puasa, ada ingat minum batal puasanya. Ayo, mun kita mun bujur-bujur kada ingat saja ada bapak. Mun bujur-bujur kada ingat, jangankan makan, jangankan minum, berhubungan laki bini kan kada ingat, kada batal puasa. Orang pengantin hanyar bulan puasa, kawin malam salikur, ada ingat pada puasa. Lalu terjadi 17 tahun ke atas, ada ingat pada puasa, desa kada ingat, kada dihukum. Amun ingat maka, amun ingat dihukum nih tuh. Puasa 2 bulan berturut-turut amun kada ingat apa? Ada hukumannya. Nyaman kalau jadi umat Rasulullah ini, nyaman benar. Ammal ummatul Muhammadiyatu, adapun umat Muhammad, fa innallaha maka bahwasanya Allah wada'a menggugurkan, artinya kada ditindak, kada dihukum, anha daripada umat Muhammad, al khata'a tersalah, wan nisyana lupa,
Wa mastukrihu, dan sesuatu yang dipaksa mereka atas sesuatu itu. Nang dipaksa ini kita ingat tapi dipaksa. Ada tentara nama nudungan kayak di Cina tuh, kasihan dan saudara kita sesama muslim tuh. Nah, tentara kan negara komunis Cina tuh. Jadi kada boleh puasa. Bila ketahuan pada puasa dipenjara. Jadi buahnya tuh sembunyi-sembunyi puasa Ramadan tuh. Ketahuan tetamu pulang ke pasar misalnya. Tentara Cina. Makan kadanya. Makan kada batal buahnya tuh. Makan kada. Jadi tahu nih hukuman ini, bila kada makan penjara, makan udah batal buahnya puasa. Karena memang itu negara komunis tuh kada boleh syariat Islam berlaku. Jadi mereka tuh sembunyi-sembunyi menggawi syariat Islam tuh. Ketahuan penjara. Jadi mesti buahnya puasa nih puasa buahnya nih. Tulah ke pasar. Jadi bubuhan komunis ini Ramadan misalnya nih hendak dites buahnya, artinya siapa nang kada makan berarti puasa, tangkap penjara. Jadi orang-orang Islam suruh buahnya makan kada batal. Kada batal. Karena apa? Karena kita muslim ini tahu ini tentara ini sebujur, bila kita kada menuruti perintahnya dasar dihukumnya kita nang mudarat. Allah memaafi. Lain kayak kita di Indonesia nih. Apalagi si ucil nih memaksa ikam buka kada aja. Bila kada buka ikam tampar aja. Pada orangnya awak halus nih nama ancam nih. Jadi orang siganal awak nih. Naran ikam ancam aku, paksa aku makan. Oh, jadi ada boleh itu. Jadi nang maancam tuh mesti orangnya kada wani kita melawan. Amun nang kacu-kacu ini maancam. Kama sabata fil hadits alladhi rawahu Ahmad wa Ibnu Hibban wal Hakim wa Ibnu Majah wa Tabarani wa Daraqutni bi asanid jayidatin wa hasanahu Nawawi. Jadi hadisnya kuat nih. Ada riwayat Ahmad bin Hanbal, ada Ibnu Hibban, ada Hakim, ada Ibnu Majah, Tabarani, Daraqutni, dan ini hadisnya hasan menurut Imam An-Nawawi. Kemudian yang ke-8, tahrimu istighalihim yauma idihim, haram bekerja mereka pada hari raya mereka.